Benni, það er frábær sigur hjá KR liðinu í þriðja leik á móti Val. Hver eru svona fyrstu viðbrögðin eftir leik? Bara virkilega ánægður því að hérna ég sko þegar maður búin að vera lengi í þessu þá fær maður oft svona tilfinningar. Ég var búin að hafa tilfinningunni og ég var viss það við myndum vinna hennar leik bara frá leik 2 og búin að vera gorgir í mér fram á leik, segja við alla við sem að fara að klára þetta og þessi tilfinning sem maður fær stundum að hún oftast rétt, þannig að ég bara ánægður að hún laug ekki að mér fyrir eitthvað fyrir dag. Hversu mikil áhrif hefur innkoma Unnar Töru aftur inn í liðið? Hún virðist þeirra bara að gjörbreyta til þeim svarnarleik ykkar til eins betra allavega. Já, ég meina þegar hún dettir út, þú veist, þá bara töpum við einhverjum 5-6 í röð. Ég, þú veist, það erfitt að útskýra þetta. Ég, þú veist, Orla, Kíana, þetta svona stelpuna sem á athyglina. Þetta svona svipað og þegar ég fór á stjórnina hérna, já, ljósanættur hérna, dæmiður hann í Keflavík. Það vantaði hérna saxofónleikarann. Og bara þetta var ekkert stjórnin. Haldar þetta stjórnin sem Sigga og Gretar en þegar vantaði saxofónleikar þá fannst mér bara að hlusta á aðra hljómsveit. Allt sound sem að stjórnin hefur verið með var bara ekki þarna, þannig að maður var bara svektur. Þetta svona svipað með Unnutöru, hún svona svolítið soundið okkar, hún er svona svolítið það sem við stöndum fyrir og erum að reyna að gera. Nú leikur 4 á sunnudaginn í Frostskjóli, það væntanlega bara áfram gakk og byggja á þessum sigri og taka þetta jótaleik. Já, við fáum að fara aftur heim og ég, þú veist, ítreka það bara þegar rulluspilararnir stígu upp, setja niður opið skot, spila vörn, þá getum við unnið hvaða liðið sem er og verið besta lið bara landsins.